Branwen Merllir. Mewn amser cyn hanes roedd yn y dywysogion a chandid dau ffrawd yn nail. Am ffrenin Prydain a'r llal yn gawr o'r enw Bran Fendigaid. Un diwrnod mae ei brawd, y Brenin, yn synnu Branwen gyda. Fe chroddi'r mewn priodais a Brenin i werddon, mewn dwynau gwelf perthenas rhwng ein dyw genedl. Ond dwi ddim eisiau bod yn briod. Does gen chi ddim dewis a dyma fy ngair Olaf. Ond mae'r brawd arall yn clywed y sgwrs o'r tu alan i fenestr y castell ac yn addo dod â Branwen adre. Dydw i ddim yn hapus gyda hyn. I fwrdd â chi brwydi'r Brenin Iwerddon. Mae gen i'n weddon da, rydw i ei briodi'r dwysoges Branwen. O'r diwedd, rhywun i'n codinio a'n boedo ni. A, mae'n rhaid mai dyna fy mraid newydd. Alo, dy rhaid newydd ydw i. Da, reit. Bwrw ymlaen â'ch tastau menyw, galwch chi ddechrau gyda stablau. Mae Branwen mewn sioc ac i'n rhy ofnus i dweud. Na neu redeg i fwrdd, wnes i ddim dod ymyr i fod ym Mwaz i Zel. Nid yw Brenin Werddon yn trin Branwen yn braf, ac yn fwan yn cael ei fwrw i fwrdd i weithio fel sgrifi. Mae'n rhaid iddi lanhau codinio'r i Brenin a ffaidio a rhoi unrhyw bach. Mae Branwen yn y fforddi drydoi i fynd â neges at ei brawd a cawr. Beth yw hwn? Bran y Fendigaid yn gynderiog. Mae'n casglu holl filwr gorau Cymru i helpu achub eich chwaer. Ar ôl derbyn y neges hon, mae'r brawd y sydd mor enfawr yn cerdded ar draws mor Iwerddon gyda'i longiau yn I.M. Cyn bo hir mae'r salwch y môr yn dod i mewn. Mae byddin Cymru yn craidd Iwerddon yn ddiweddarach ac mae nhw'n ddig. Wrth iddynt ormodeithio ar draws ym wlad maent yn nesau at Afon Llydan. Mae'r cawr yn helpu ei filwr i groesi troi weithredu fel pont. Mae'r milwr yn cyredded ar draws ei gefn cryf. Dylai'r sawl sy'n nawrenod fod yn bont. Dywch ymlaen, ddynion! Mae nhw'n cyrraedd Castell Brehiniodd, Iwerddon. Rofel yn torri allan y brwyddau ofnadau yn digwydd. Y gwyddelod yn cothi yn arw yn fydwr fawr gyda llawer gormod ar ffilwr yn cael ei thrad. Mae cymaint o ofyn a frenin Iwerddon fel ei fod y dod a chwchan hyd allan a all ddod ar y merw yn ôl yn fyw. Mae'n penderfynu cael ei filwr sydd ffedieg wedi roi yn tyw mewn. A'i hael fywiogi yn rhyfelwyr zombi. Thank you.
yn olaf byddin Cymru yn drych ac yn achryb Branwen and a ghost fawr. Mae'r brawd cawr wedi anafu'n farwol ac i'n mynnu bod ei ben yn cael yn dorri. I fwrdd ag ei glidio yn ôl i'r famlad. Torwch fy men i fwrdd a rawch ddiwedd ar fy nioddefaint. Roddir yr ben ar gwych a chwylio yn ôl i Gymru. Wrth yw ben gael ei gloed o tri Gymru, mae'r holl wlad dan dristwch mawr. Mae'n gorffws olaf y cewri yn dwrth uchel, lle byd ei ben am wynebu tirau dolran. Fel y gael, helpu atal yn rhoi o'r esgyniadau mor yn dyfodol. Ac felly y daw yn hanes yn Branwen, o llir i ben.